News of the world. Yeah, this is okay, Rasmus and talking. I'm back again with another reaction as usual. Kevo. Yes. Yes. We. Hey. Casual. We out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town, Banamangwana. This is okay, Rasmus and talking. We out here. I'm back with the one and only Adolf Mr. Thohoyandou. Yeah. Okay, rani pumule. Ri sea enea o pfi Black Label iwo filma Adolf. Go and check interview ya ḓo ita na yeah, ḓo ita na Aubrey man. Yeah, one of the best interview. Na nṋe I wish ndi tshi nga to fara a mavhili ma Black Label na ri Adolf Mr. Dangerous Man. So without any waste of time, madam kana yes back. Nga dzi 30 aros dzi 31 ndi dzi 30, yeah, but I actually ndi dzi 30, yeah, ndi dzi 30 dza October. Adolf u khou dropa album yawe ino pfi Last Number, ine zwa vho ri ni ri nga to amba uri ni ene muṋe u khou amba uri ni o thamba ndi kale a kha muzika, ndi tshifhinga tsha uri a ri tsenyana a si a tendele dzi young cats dzi no khou ḓa dzi occupy space. So ndi ngazwo a tshi khou vhona zwo tea uri a ḓi wana a tshi khou bvisa album ine ya vha uri ndi yone yo fhedza ino pfi The Last Number. So ndo vhona uri nini zwo tea uri ni a thi tu u nga ri nga nnḓa ha dzi diss fhedzi Adolf thi tu ita reaction kha music une wa vha uri ndi wawe straight, nga nnḓa ha dzi diss dzine u vha khou tou disa vhaṅwe na dzine u vha tou featuriwa, you know what I mean? So ndi vhona uri ndi khwine ndi tambe ino track. And shout out to Tanga, one of the best, like die hard fan of this YouTube channel. And ndi tshi kha ḓi ri shout out to following people, ni ḓo ḓi vha ni khou vhona hanefho. Arali dzina ḽa ni siho hafho, no problem, I'm still here, ni ḓo ḓi wana shout out ḽiṅwe ḓuvha vhana mukalaha. Ntanga ndi ene wo suggesting track, ari why ni sa khombela ni ite reaction towards a song ino itwa hip hop ya Adolf. Nda ri nṋe thi ḓivhi, a ntsendela yone, ndi tshi lavhelesa ndi khou wana uri i khou bva kha album ino pfhi ni Munna Ndi Nnyi. And if you check the artwork kana tshinepe tshine tshi khou bva ndi tshi khou lidza luimbo, you can tell uri ndi luimbo lwa kale nga maanḓa, you can tell uri ndi luimbo lwa kale na zwidebvu zwone ha Adolf a kha ḓivha na zwidebvu zwiraru afho. So ndo vhona uri ndi khwine ri nambe ndi ite reaction kha yononi luimbo phanḓa musi album yo no pfi Last Number i tshi bva, nga ndavha uri ndo vhona uri nda fhedza tshifhinga ndi sa khou ita reaction heinoni kha olunoni kha heyi ngoho, ngori ene muṋe uri a si luimbo ndi ngoho, a thi tsha ḓo ita ngori ḓo ndi khou lavhelesa nga maanḓa na album yawe. So without any waste of time, let me get into this ngoho. Yeah. My check 1 2 1 2. Adolf Mr. Thohoyandou. Hey. Ndi ḓi dzula ndi tshi amba uri arali tshi khou amba nga Thohoyandou, Western Cape hune nda vha hone ndi 021, Gauteng 011, Limpopo 015, mara Thohoyandou code ya Thohoyandou ya ṱhingo, not ya ṱhingo thendeleki, ya dzi telephone number ndi 015962. Ya vhuya ri 015962 ndi Thohoyandou, ya vhuya ri 015297 ndi Polokwane afho. Thohoyandou 015962 ndi Thohoyandou, straight up, no lies detected. Khezwo. Yeah. Adolf Mr. Thohoyandou. Hey, as track ndi ngoho. Okay, yes, track ndi ngoho. So zwino khou tou lila, thi ḓivhi uri ndi ai tonga keyboard zwa dovha zwa tonga like ra ndi tshi ṱo na nṋe ndi tshi nga ndi sa zwifha, mara a huna like ndi yone beat ya hone yeyi, because it was just spitting ngoho. Hip hop ndi hip hop. Whether ndi English, Tshizulu kana Tshivenḓa, i ḓo dzula i hip hop. Yeah, ndi ngoho. Venḓa yo lengo swika hip hop. That's why vhathu vhanzhi vha sa understand hip hop. Heyo ndi ngoho, nga ndavha uri vhunzhi ha zwithu zwine zwa sokou bvelela kanzhi zwa sokou bvelela tshikhalani kha maṱo a vhathu, hu thoma u vha na nḓaḓo, ya hu thoma u vha na nḓaḓo. Vhaṅwe vha ri Tshivenḓa tshine ra tshi shumisa tshi nga tshi vha tsho nga tsho ri gadunyana, hu thoma u vha na nḓaḓo nga ndavha ya uri ni. Ndi hezwiḽa zwo pfhi wa sa ḓivhi hune wa bva a u ḓivhi hune wa ya, nga ndavha uri mathomoni a hip hop i tshi thoma yone iṋe a thi ngo ita vho ṱhoḓisiso nga heyi reaction uri hip hop yo thoma gai, but arali ri tshi khou amba nga hip hop u bvelela hayo Venḓa late. Ndi ngazwo na vhathu vha no nga vho Jimmy Da Scratcher o vhuya a zwi amba kha dzi awards dza tou thoma dza dzi tshima, a tshi vhuya a amba uri ndi kale ri tshi khou ḓi huwela vhana vha mukala uri ri imbani nga Tshivenḓa, na vhathu vha sa tendi uri Tshivenḓa tshi a imbea ngatsho. Nṋe lavhelesa vhathu vha nga vho Divo Divenge, ndi vhone vhathu vhane ri nga amba uri vho tou sima mbeu kana vho ṱavha mbeu yo sumbedza uri Tshivenḓa i nga ngoho tshi a repea, lune ni tshi khou lavhelesa tshifhinga tshine hip hop yo vha hone na tshifhinga tshine Venḓa yo thoma u dzhena kha vhathu, ndi hafho hune ni nga pfhesesa uri a tshi amba uri hip hop yo lenga u swika Venḓa o vha a tshi khou amba mini. It's something you can relate to, nga ndavha ya uri muthu ono nga Divo Divenge ndi ene ane ndi nga to amba uri ndi ene ane ri nga to amba uri ndi ene wo to thoma zwithu zwa hip hop. That's why vhathu vhanzhi vha sa understand hip hop. Ndi ngazwo na vho rap vha khou tshinya hip hop. Hip hop asuri kha track go rapiwa. You can always rap kha track si ya hip hop, 'cause track in Okay, you can rap kha track ine, you can rap na kha track ine ya si ya hip hop. Sa vhathu vha no nga vho Pros Boy ndi example ya khwinesa heyo. Zwino ri tshi khou amba, okay, ra ndi litshe, mara arali ri tshi khou amba nga muthu ono nga nnyi, Pros Boy, na thetshelesa heyi reaction ine ndo ita hafhanoni ana mukololo, ni ḓo zwi pfha uri ni the guy. Na thetshelesa thamu ya Khuvi Kid, ni ḓo ḓi to zwi pfha uri the guy is quite dope, is quite dope na kha track ine ya si ya hip hop, so it does make sense. Go rapiwa. You can always rap kha track si ya hip hop, 'cause track nnzhi dzine dzi pfha ndi dza R&B, especially kha vha rap vha Pitori. Hip hop is the mother of poetry. You don't just Especially kha vho murema vha ri Pitori, a khou rwa lugwada lwoṱhe lwa vho. A khou rwa lugwada lwa vho prefix. Navho, no, lugwada lwa two febe nga maanḓa ya. 'Cause u bvelelani ya dzi tshima, hu na dziṅwe dzi tshima dzine dza u thoma dzo vha right u ya nga zwine ene muṋe Adolf a amba zwone. Dzi tshima dza u thoma dzo vha right. U nga ri ndi dza vhuvhili dze ya ḓo vusa mifhirifhiri. Ono ya Adolf ndo pfa tshi vho pfa u kwashekana dzi ngila dza ningei. 'Cause ndo thoma u zwi pfa a tshi khou zwi amba kha interview ine o vha nayo na Star Tshavhela. Feb, ina Sandman CJ, Kim Murena. ina cash flow, A kona u ina dovha a zwi Fizz. khwaṱhisedza futhi na Then kha kha hip hop, interview kha category ya hip hop ine vhathu iḽa vha ine hone nda vhoṱhe ṱuṱuwedza uri vhone individual. vhona kha mvula tswinga ino video. So it does make sense nga ndavha uri hu na tshifhinga tshe kha dzi tshima a vusa mufhirifhiri uri ni why kha hip hop hu tshi itiwa category ine hu khou tou ndi ri ndi tshigwada tshine ri ḓo vha ri tshi khou ri khamusi ndi mini ya i Two Fab Music, nahone i kha ḓi vha Two Fab Music. Ha thoma u dzhiwa vho Fizz, vho CJ, vho Nyinyi, vhane vhaḽa vhathu vhoṱhe vhane vha kha lugwada luthihi loluya, uri ni why ni tshi dzhia vhathu vha re kha tshigwada tshithihi na vha vhea individual, na vho thoma amba uri ni ndi vhone vho no khou ita hip hop. So it does make sense. Zwa nkhumbudza iṅwe post tshi tsha ḓivha zwori yo vhuya poswa kana ndi Ndivhuwo Marembana a tshi vhuya amba uri vhaimbi vha vhewo vho no ri vha imba hip hop vha ri a vha imbi rap, ri tshi ri who is the best rapper in Venḓa, na vhone vhane vha ya ḓi include. So let's go. Hip hop is the mother of poetry. You don't just rhyme without the punchlines. It is creativity, expressing your feelings through your lines, giving out your emotions at the same time all the time. Ende vha ri vha rwa tshikhuwa, vha ri fhungo ḽa u thoma u ṅwala vho nyimbo, vho thoma vha songo tou ṅwalela vhone vhaṋe, vha khou tou thusa muṅwe muthu kana ngo ṅwalela nyimbo, vha vho vhona tshi khou ḽa zwisidzana na vhone vha ri hey, na nṋe ndi ya dzhena hafha. So ndi khou funa nga nḓila ine hedzi line dza hone dza tshikhuwa o dzi amba ngayo, like best. At the same time all the time. Arali sa funi beef, ha ina ni funi hip hop. 'Cause that's why you prove the intelligence of a rapper. It's all about the flows, the energy, and it's getting more pepper. For people are metaphors, freestyles also matter. The main competition is who's more intelligent. Don't Indeed. Indeed. That's why na Venḓa ṋamusi hu na vho mrepa vhanzhi vhane ndi kale ri tshi to amba uri they are quite dope, mara zwine nda khou amba zwone a zwi ambi. That's why na Intelligence of a rapper. It's not all about the flows, the energy, and it's getting more pepper. For people are metaphors, freestyles also matter. The main competition is who's more intelligent. Don't forget we all got the right to freedom of speech. So Arali ndi khou semana a ite u vha tight. A thi gospel musi. Freedom was Ana kha gospel vha December vha ri hallelujah. Fuck. Motherfuckers, I can say fuck and I can say pussy. Don't get me wrong. Timori ni tea semana usumbedza uri nimba hip hop. Ndi khori a ni ngo tea u sa semana usumbedza uri nimba hip hop. Ndo tswa ri na vhathu vha no nga vho Killer G. Killer G mafhungo ane a ḓo ni vhudza na musi arali a khou ni sema, u ḓo ḓi to ni vhudza zwithu zwaṋu zwavhuḓi, zwo khuda zwavhuḓi zwine ni ḓo ḓi to zwi pfha uri ndi khou semiwa nga nḓila yavhuḓi mara zwi tshi khou vhavha. So top line. It's all about choices. All I hear is instruments and voices. Lyrics abatshena ndaba nadzo. Good artist Mac J first boy abatshena ndaba nadzo. Mac J uri guys nṋe thi to tevhela nga maanḓa music wa Mac J. Please ḓo dzhena kha comment section uri Mac J u blind nga maanḓa. Like I'm not saying he's not dope, but ndi khou amba uri I've never gave myself time yori ndi thetshelese music wa Mac J nga maanḓa. Uri Mac J u tou vha blind ngoralo. But zwi tshi khou ḓa kha Face Breezy, zwino vha Face Breezy muthu muṅwe na muṅwe wa to amba uri Face Boy u blind. Even na Romeo ene muṋe to amba if we talk about what do we call this guy? If we talk about Face Breezy, genius. When I went to go chaka like a rap, chaka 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 like a rap. Emtanga like I'm like in common or beat it is so hani music or it's so hani bro. That song. Hey, don't want to chaka like a rap ya Face Breezy. Ni ndo pfa uri ni u genius guma. Eh, bora mano guba blind. Lyrics abatshena ndaba nadzo. Good artist Mac J first boy abatshena ndaba nadzo. Ufuniwa hanele abo CJ aphambana nadzo. Ato nina mbilu ṱhukhu kha game ndi nga si wile. CJ aphambana nadzo. Chima nayo inaso. One day kovusa msakalaso. It goes to 11 ali kwamba zwa dzichima. So one day kovusa msakalaso. My story goes like this, let me begin. What I'm saying is you can change the way people used to rap in hip hop, but you don't have to change its origin. You know? Okay, like this line goes to a lot of you can take me out of the ghetto, but you cannot take the ghetto out of me. My story goes like this, let me begin. Saying is you can change the way people used to rap in hip hop, but you don't have to change its origin. You don't understand hip hop if you don't know what I mean. But not Bro. What a line. Yo. Yeah, man. I love hip hop. I respect hip hop. I never chose hip hop though. Hip hop chose me. Hip hop. Because of this hip hop. So the truth is, I should be hating it by now. Mara hip hop and hip hop. I hope you two understand it by now. I'm running hip hop artists, it's nothing haters. Nigga, you playing. I'm not running hip hop artists, it's nothing fan. Feel you playing. Feel you playing. Did you say feel or still? You playing. Okay. I'm not running hip hop artists, it's nothing fan. Feel you playing. Oh, still you playing. Nakupfunga feel you playing. All about respect. Fuck your swag, hip hop is what we hear, not what we see. No, that's wrong. Hip hop evolved as a culture, so it's both what we hear and what we see. No, I want you to listen to this. Wow. Hip hop artist is not a fan. Feel you playing. It's all about respect. Sure. Fuck your swag, hip hop is what we hear, not what we see. No, that's wrong. Hip hop evolved as a culture, so it's both what we hear and what we see. Nruni, don't say ndoto ambarasa leniga. Hip hop aikwami zwithu zwa physical fhedzi, i dovha ya kwama na zwithu zwa internal. Ndi uri ni songo mbudza uri ni no to ambara sa ḽiniga like ndi khou balelwa u articulate heyi line, ndi khou balelwa u i ṱalutshedza nga mukhone like na ḓo ipfa ngayo mara wow. We hear not what we see. No, that's wrong. Hip hop evolved as a culture, so it's both what we hear and what we see. So a tshi amba uri hip hop evolves as a culture, ni tea u pfesesa uri mvelele iṅwe na iṅwe vhuvha ha mvelele u ya na kha luambo na zwithu zwoṱhe zwavhuḓi nga u angaredza zwi fana na zwithu zwine ra vha ri tshi khou zwi ambarisa zwone ano maḓuvha ni tshi ri ndi swega ndi mini, vhunzhi ha zwithu zwi vha zwi khou tou vhuya in a modernized way mara ndi zwithu zwine na kale zwi vha zwo ita mini zwi tshi ḓivha hone ngo zwi vhona. So na hip hop yo tou ralo, ndi hezwo zwine a khou lingedza u amba zwone. So zwi fana na kha mirero, mirero a huna muthu ane ndi nga to amba uri hoyu ndi muṋe wa murero, mara mirero miṅwe i vha i tshi khou tou ḓa nga mini nga u shanduka tshifhinga, u rea dzibavuni hu dzhiela mufumakadzi wa muṅwe. Kale nga Tshivenḓa ra sina mabavu ngo zwi vhona, so hu na luambo lune luṅwe lu vha lu tshi vho tou ṱuṱuwedziwa na maitele a zwithu a tshi vho tou ṱuṱuwedziwa ngo shanduka ha zwifhinga, you know what I mean. Ndi ngazwo kaleni madzuloni ra ri tshi amba uri mini, mmbwa i re na muṋe i vhonala nga tshiangaladzi, zwi tshi khou amba uri mini, mufumakadzi a re na munna a tshi vhonala nga lukunda lune lwa lu luthihi nga mini hafhanoni tshanḓani. Zwa zwino zwo no shanduka hu shumisiwa mini ring, ngo zwi vhona. So ndi ngazwo a tshi khou amba uri mini hip hop i tonga culture i ḓi tou evolve. Hezwo zwoṱhe ndi zwine nda khou sumbedza u ni fhedza tsumbo, ndi sumbedza uri mini zwithu zwi to shanduka na nga tshifhinga, fhedzi zwi sa ambi uri ni vhubvoni hazwo zwa zwi songo dzulisa zwone, zwi ḓa zwi khou tou ṱuṱuwedziwa nga ndavha ya tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho. Dope line, man. No, that's wrong. Hip hop evolved as a culture, so it's both what we hear and what we see. You still don't. Yeah, it's about what we hear and what we see. A ri tea u tou ḓisendamelisela kha zwiambaro fhedzi kana kha muzika fhedzi. It goes hand in hand or hand to hand or whatever that you may put that statement. Hip hop if you can't differentiate a rapper and an MC. Holla back to my other crowd, both what pop evolved as a culture, so it's both what we hear and what we see. You still don't understand hip hop if you can't differentiate a rapper and an MC. Wow. You don't know hip hop if you still can't define rapper. No man, let me go back, man. Let me go back. Like let me go back, bro, because when you talk about the real, like the difference between rappers ne, and MC, but when you talk about a rapper is a person who lives through hip hop, while MC breathes hip hop because hip hop is in their soul. Yeah, you don't know. And the ṱhalutshedzo ya hip hop like ya phambano ya MC na rapper ndi hezwo. Ndi uri ni an MC, you know what I mean? Listen to me. When you talk about an MC, MC ndi rapper. Zwine nda khou amba zwone a zwi ambi na nṋe. Rapper is a ndi murapa. Murapa ndi murapa ono tshila through hip hop. Ngeno an MC hu muthu ane u tshila tshi hip hop ngori tshi hip hop tshi tovha khaye ene muṋe. And zwi a konadzea uri an MC a vhe rapper mara a si vhe MC. You know what I mean? Zwi fanela zwa pfhi nga Tshivenḓa ri nga ḓi amba uri o lalaho a nga vha a songo eḓela mara a songo eḓelaho a nga vha o lala. So ndi hezwo zwithu. Murapa ndi muthu ane u tou tshila through hip hop. When you talk about an MC ndi muthu ane u tshi hip hop ene muṋe u bva kha luambo lwawe, zwine ambara na zwine a fema, vhuvha hawe ene muṋe. So zwi a konadzea uri ni rini MC is a rapper, but zwi konadzea uri ri rapper as MC nga ndavha uri when you are a MC ni vha no no vha into deep, ngeno ni murapper ha ni ḓi sokou tamba vho hanefha kha ḽehera ya nṱha. Ndi hezwo zwithu. Back to my other crowd niggas. Fuck all commercial niggas for making no money figures. This is hip hop and hip hop hip hop. It's a way fans and shame. Don't forget to comment, like, share and subscribe. Zwa zwino ri khou lavhelesana nga maanḓa na The Last Number, ndi yone project ine ra khou ḓo u dzhena nga nkani. So please don't forget to comment, like, share and subscribe. Peace out. I'm out here.